Saneasa punika raris matur ide empu kuturan majeng ring ide yang Prapasupati. Sada blaban alon yan punika wiyati Ide empu kuturan matur atur ide sade plapan. Inggih Ratu, yen sapunika uyakti inggiring kali mangkin. kita kabadara titiang ngire Wenten titah Ratu ring sikian titiang. Titiang mundur titah Ratu. titiang lungsor pamit mugi ratu Sane mangkin titiang ngelungsur pamit ring Ratu. Titiang nunas ijeng dumugi titiang sidenata jagat bayi. yang